DC SP alam chakka chipiateng malom so phan towar karang khasai kangton Nagaland adoya hoy alam ke pathak KADCC atom pherang ke amai ke pha Bokolia district ASDC ningkan esekamai kapado Kardom pini Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non arjik tha birtang ton pen Pini phaikuni ni phaikrena keparni DC pen hamphang asong atum aphan kaching waji aphan nangke pha hot KSC atum akemanga tek pen chitonte det polote puthot arni hot hepin towar karangkha padopon thoji pusi KSC amai phu bijoy be pangdak pon bonta pena phaikuni ni phaikrena keparni kar benglong ADC pen adu ya ha puthat kaching waji aphan nangke hang hot jongsi KSC akemang ateng chitonte det polote puthot arni hot hepin pen towar karangkha san dengpon thunang kokpoputa KSC amai phu bijoy be pangdak pon thu we blockade the economic blockade jitu Nagaland government are against the national habit 36 mate 39 ba dak pinyani la so bo ane tum kitu nam si thedang lo athema nona mar bank ke nen tum akidi mana pen kabelo DC mate SP bini dak jitu Nagaland government jitu authority na tum chikwai lo pusi nitum ban dak mailo anwang si nitum bang lamchak mana kidikang lo je abang tum nona mar bank ke non jitu longlen itu encouragement itu akam bangke Nagaland government pen stop pusi alang tuman lamchak pidikang pusi ni tuman dak nan thandaka lapen ke ni tuman jitu diman seputhak penap jitu aporan this is sautaman jitu mana hang lo karbeno disi lasi jitu hat bina pachingwai aporan bangke nona mat bangke ni tuman jitu dak masuk program me suspension bikong dilai pen bijorong pi karbeno live Karbenglong District Congress Committee atomke kedamtang ningkan pharokre serkebra phokebra isya ningkan hot sarkar pen kepangdak ponatengsi Karbenglong adoya hoy cherai komnangchi pusi Congress atomke jongthe pusi KADCC adun maipu rotoningti pangdak pon HD Minister Barim Anparta KADCC amaipu khorsing inti kapen khadateng adoya hoy kelang chari dunjia phan bangkre hini asong sengpon Lasuoteng pensi Nagaland pen Karbenglong ahoy kilang chari damahot halada kopi atamonsi ke jabbo maputhak kachini dun labajok Karbenglong Autonomous Council pen ratchari asong kedo an lapen hamphang asong atumahan kachingbai rablin japhan ki hang ahot KADCC atum pen ki chitong dun detlo hala bangso arni kachingbai penajok adu ahoy aputhake insam po mapusi matha dundo bonta Nagaland asong naga atumke non anta longle nakipet kangton teregajok Karbenglong Autonomous Council tiduga longham lapen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal atumaphan KADCC atum akemang alampu kapali damje phanpura Karbenglong District ADC ariding pinpura lo bajardam can take place jobar orde ami kolu e dhoroner aji samosa geta hol police The problem started now after our visit. In spite of our press meet and letting the authority know about the ground reality and the situation, no step has been taken. It is very unfortunate. Ami bhabisu all party meeting marta pisot Karbenglong District Congress Committee ahim penke kedamtang ningkan pharokre serkebra phokebra isya ningkan hot sarkar pen aduya hoya puthak kapangdak ponateng Karbenglong alongle kedo anke cherai kom thip nangji pusi jong thip pusi KADCC adun maipu rotoninti ningjethu halapu East Karbenglong District Congress amaipu sarthe kramsa kaningja tengke Nagaland ahoy alongle kacherai kom japhanke rongsi sengpo puke Karbenglong arat kemaphan kapamang huchotlo Arnivan longli nakipet kangton terekalong Karbenglong Autonomous Council lapen Assam Sarkar atum kelang dundingke kupini ke thedum ardoalam dobeku Lasi Karbenglong Autonomous Council kachariatum Council atangka chodorde detsi naga atumaphan longle ke jorlopura radaphan chithandak noipuse ninje মানুহক মানে ৰাইজক মানে এনে ধৰণৰ এটা মানে মিছা কথা কৈছে কিয়তে
আৰে আমিতো কংগ্ৰেছ ফালৰ পৰা আমি আগৰ পৰা আপত্তি কৰি আছোঁ তাতে সেই বস্তুটো আমি সুৰক্ষিত বৰ্ডাৰ এয়াৰচিটিজ থাকিব লাগে তাত কোনো গাঁও বনাব নালাগে সিহঁতে আমি জানো নহয় সিহঁতে ইয়াত কিবা এটা ইণ্টেংগল কিবা এটা ইনভলভ আছে সিহঁতে আৰে আমাক কৈ দিয়কচোন যিটো বৰ্তমান যিটো মাটি জাতি মাটি সুৰক্ষা কৰিম বুলি যিটো কোৱা অসম চৰকাৰ তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল টিম কাৰ্বি আংলং কৈ দিয়ক যে আমি কাউন্সিলৰ পইচা খাবলৈ জোৰা নাই বোলে নাগালেণ্ডত আমি নাগালেণ্ডত আমি মাটি বিক্ৰী কৰিবলৈ গৈ আছে সেইটো কৈ দিয়কচোন সিহঁতে কিন্তু সেইটো কোৱা নাই বোলে কাৰ্বি আৰু নাগালেণ্ডৰ মানুহ মিলি গাঁও বনাব লাগে Adui ahoy aputhak nimi nithoma prangta SP DC lapen PCCF abhijit rabhat makhan ahoy kapalang charidam lapen halada karbi pen naga densi rong sengko popuke radaphan kapamang hupon chota sailo bonta karbyanglang aradum lapa an kidukali Jasimet nitum KADCC atum asapta manghudunli lapen laso along leki Karbianglong Autonomous Council atum jor etlopusi konthedun mimelo puta sarthe gramsa ningki pungpet ningje Adui ahoy along lek kacheraikom Japan madule cyclone constituency KADCC penke kaita kidondon pamilo Is something fishy is going on in the stand of Autonomous Council? Itu Karbi Anglong right of Janai diyor. Kami itu bare-bare koi asu. Whatever stand you are taking, if you are keeping mum, if you are keeping silent, we will be taking something fishy is going on, or you have some other agenda. যদি আপোনালোকে যদি ক্লিনকে নাহে ৰাইজক কৈ নিদিয়ে আৰু এতিয়া ইমান প্ৰব্লেম হৈ থকাৰ পিছত একো যে ষ্টেপ লোৱা নাই বা একো কমেণ্ট দিয়া নাই আমিতো কিবা একটাতো চিন্তা কৰিছোঁ Arnibang longlina ke pedahot hamphang asongadom thortak pen kachisonga por hota KAAC pen Assam sarkar atom kedodon klipte kupine ison bakalam kapat tudolo pusi matha betnang kokbopuda KADCC adon mapho roton inti pherangke amayalong pangdakpon Roshan Hanse report Karbianglong live Election nang leji dogdoga por hot ASDC asong pen jakong kache pherang kewangji MLA election hot kache pahai dunvek japhanpura bokolia district angkang ASDC asong jatum BD sore kache pachoy amai padopon chingsam kavedang tek chepaklangsi ASDC asong along chepok dundo Mayalong Jasimet Kewangji MLA election hot ASDC asong pen kache pahai dunvekji lapen kedam tang pen ansuse ASDC asong jakong kache pang tangpon thujia puthaksi ASDC akong chibang jotson be ahin pen lamjai pon Halapu alohi sarpo aman pen kache tongdun ASDC amaipu Chandra Kanta terang ahin pen sitami Kewangji MLA election hot ASDC pen kipar jabdun abang photo mapan ke masai dengpon thusi kedam tang ningkan Faruk Risir kebra troknar kebra trok aningkan hot pen nangke hangbom autonomous state kache palong vek japan kache song amiade inthorpon thunang poputa lamjai pon Bharat Kachari along Article 244A along Autonomous State alam nang tokpida kapita National Party Jasimet Congress pen BJP atom nang pakleng pipi Lasi National Party Congress pen BJP atom ke hemprek amendment vote kacharek IJSIC brought atom aphan kapamang hupon chotlo Lapen alang litum ke hemprek alam kaningje jimate ke than jiaphan aot avelo puda ASDC amaipu Chandra Kanta terang ahin pen karbok padopon yang bom itu alam tin baik pitan tun than bom lo itu ASDC asong non ke party expansion open consultation ASDC a party ke pakam la penako puthot ke pura phang chingrum leaders ke chingrum na ra phang ano semen la suang deng ilitum lower level committee abera committee an pe gen ilitum anang claim si constituency committee level tak semen tak bukolia district committee hawari tamen ilitum constituency committee angdang an bagen ilitum tanglo la si premier ni dak harmon club lo ilitum pulno padopon kala bangke bukolia district committee ame pi mate conference mondu ibomlo Puloni pendirchuna rongpi Karbianglong live Bithong Rang Thama constituency kaparo sai chutiki arat atumpen self help group atumaphan hanjanga chili gas along thu lapen an kituna phole mate pressure cooker hayu keron pon Joksi Karbianglong along kaike pusi ningje Satgaon pen wiki be Karbianglong live
Chakrabe FC tum Tekilangjun FC aphan pho phli goal pen kache phai pon Korkanthi constituency kaparlo Tekilangjun Malongari pathuak lamalam kedamtang phaikoni ni phai kreit thokarni RDC apharman football kapathu parpon Bangso ke pathu hot Chakrabe FC tum ke thek chedajok goal pho phli pen che phai pon Bangso kapathu panhot alohi aman pen Korkanthi BJP Mondol amaipu dolo inti Chunbang Chanda inti Rongasar Longki Ingleng Rongasar Sonsing Be Rongasar Topon Rongpiatum pen danglok penang an man pen kido abang photum chitongdon Kachitongdon alohi atum lam theke char ponki football kapathu penajok Monsam Banon Lapen football kapathu ke thek chotke chokche Loke char dipen longri ke paklar nang jika kedang sot polam han ponsi kerem ke hai aterang atumaphan nong e pajerpon Bangso ke pater pipon nalong malong ari klapatum iem raju tiso akerapen ke pachun pon pamit hekapot kachuro pajersi ke bangjilang anikan stame an sose ke pathe muchotpen ke pathu kipipon thek jiaphan malong ari klap klembang phu joydhash terang ahenpen pachini ponsi ing samjin pen Bangso ke pathu pachun ponno malong ari ante Korkanthi constituency ke paulo pon malong ari o labangso awarolong one day football match labangso ke bipon patir pipon alang itu pancuru nagi ate alang itu labangso khela amen ki epon sono mane awareness program ate entar kar be release labangso team number 6 ke hangpon masih tum kar pia khai to mangke asonten mo ta sap to ke paphi lokason ke dulang masih lasu bang khai son advance mana kita perang nonji labang so kabor ipon pot alang itu man nilhin ban stame ba Korkanthi BJP Mondol hintan choro parpe ya akhai rajuti so sir alang ni sinili tumhan cherap situ dun lo la winner pen runner up pen senglok padak ke pathu genang soda hom don sinili labangso awareness mate labangso one day championship pathu apusar nilalang kon credit ping tung Dokmuka pen Samsung inti karbengong live Pinya Adap Abirta ke lapon sekang tonik lo domi thakme kardom